بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗoo ko audio darsu tafsiru meɗen on, fuɗɗoode ko wi'etee Sadru Suratil Qalami. Yani fuɗɗoode ndee ɗoo simoore Alqalam, karambol ngol. Simoore nde anndanɗaa hoore maa, ko simoore nde Allaahu tabaaraka wa ta'ala yewti e muuɗum, o fuɗɗori sifagol oo ɗoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama wonde oo ɗoo ko neeminaaɗo. Wota gooto sikkito, alaa e makko si wonaa moƴƴere. Idan jokkugol mo ngol ko moƴƴere. Ɓanginana mo kanko Nelaaɗo on tigi, wonde wota o sikkito jikku makko. Jikku makko no moƴƴi, jikku makko no teddi. Innaka la ala khuluqin azim. Refti ɓaawo ɗum, Allaahu tabaaraka wa ta'ala qissanii en qissa oo ɗoo neɗɗo wi'eteeɗo Waliidu bunil Mughira. Ibnul Mughira oo ɗoo ko Aarabeejo Qurayshiyankoojo keefeero geddo wonnoo Makkatal Mukarrama. Ko baaba makko no jeyaa e koohooɓe leydi Makka ndin. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam no yi'i oo ɗoo, si o jaɓii Islaamu on, Islaamu heɓiray doole, tekkiray, sembira, wano Islaamu on sembiri non sengo Umar bunil Khattab. Sabu ɗum Nelaaɗo no heewi liiƴanagol mo kanko Ibnul Mughira oo. Tawi le Ibnul Mughira oo ɗoo ko neɗɗo gaño diina, gaño Alla, aybinoowo Nelaaɗo ɓaawo maɓɓe, yennoowo ɓe ɓaawo maɓɓe, o ƴattoo ɓe, o bonna innde maɓɓe, o aybina ɓe, o jinda ka saare Makka kadi, o ɓila julɓe ɓen kadi e heeferɓe ɓen. Fa'alu kaza bil bariha, fa'alu kaza bil amsi, qalu wa kaza wa kaza ankum. O jindira ɗum, nammaam. Ngeli Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, waddindiroowo innde mun no windi ka dambuɗe aljannaaji fow, wonde naatugol e nder aljannaaji ɗin hino harmani mo. Aljannatu haramun ala nammaam. Aljanna no harmi e dow neɗɗo kindoowo waddindira. Waliidu arayno, yani Ibnul Mughira o arayno, o wi'a heeferɓe ɓen, hankin ko ɗum Muhammadu e sahaaba en wi'i on. Hankin ko ɗum ɓe wowli on. O ɓila ɓe, o huɓɓa yiite hakkunde maɓɓe, fotte bimbi, tawa heeferɓe ɓen no dundi. Ɗum non ko kamɓe woni jon doole en, ɓe tampina julɓe ɓen, ɓe ɓila ɓe, ɓe ɓittinana julɓe ɓen. Ko ɗum ɗoo wonnoo golle makko, fena fenta e waddindiro. Tawi non kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jikki o wonde ko kooho jeyaaɗo e koohooɓe Qurayshi Makka, kono jaka neɗɗo on ko jiiɓoldu, ko ɓiɗɗo fattuujo. Utullin ba'da zalika zanim. Heewi kon ka koɗooli meɗen, heewi kon ka musiddaaji meɗen, ka tumbondire meɗen, on taway ɓee ɓiɓɓe heɓiraaɓe nin ko yimɓe fitinaaji. Hay si ɓe ɓaarorii diina, hay si ɓe ɓaarorii jokkere enɗan, hay si ɓe ɓaarorii politik, a taway ɓe alanaa société on, ɓe alanaa jamaa on, ɓe alanaa yimɓe maɓɓe ɓen ko wi'etee ɓuttu. Bal kala ka pankare e yiite iwrata, ko hasii kon ko ɓiɓɓe fattu ɓen wonta sabu ɗum. Sabu fattuujo no heewaa jarriboreede fenaande, fattuujo no heewaa jarriboreede baddi, fattuujo no heewaa jarriboreede paayaagu. Sinaa illa man rahima rabbuk, sinaa on mo jooma maa yurmini. No woodi non e maɓɓe feewuɓe. Si fattuujo non feewii, o nunɗii, o wootinɗinii Alla, o jokkii Annabi sallallahu alaihi wasallam, o moƴƴike e tagu ngun, o maayii, o naatirtaa yiite fii ko fattu. Si koohowa aari non, o maayii, o naatirtaa aljanna fii ko dimo, fii ko ɓii halal. Ko udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Naatiree aljanna sabu ko gollaynoɗon. Waliidu bunil Mughira oo ɗoo, ɗum ɗoo wonnoo golle makko. Ñande goo non Qurayshi mooɓondiri, ɓe wi'i, "Janfoɗen Muhammad. Ka diina makko no ɓeydoo tun. Oo jamaa makko no ɗuuɗa tun. Si yaarii nin, jon doole en tawtay o jooni, ka jon doole en tawti o woo, o regilay en ɗon. Jooni halden e makko. En aybintaa mo, wota o aybin en. En yennataa mo, wota o yennu en. Wota o wowlu fii reweteeɗi men, en wowlataa fii reweteeɗo makko. Si en fotti e hoore laawol, si en hiwrondirtaa, yo mo bee selu." Wota o noddu yimɓe men faade e diina makko. En noddataa yimɓe ɓe o jogii ɓen faade e diina meɗen. Millatul aba. Ɓe aroyi. Ɓe waɗi Walidu bunil Mughira porte-parole on, parce que Nelaaɗo no jikkunoo mo, Nelaaɗo no haqqil mum fondo maɓɓe no e makko, annda ko taafen. Aarabu wi'i, si a teddinii taafen, o bewa. Si a teddinii tedduɗo, hettaa mo. In anta akramtal karima malaktahu, wa in anta akramtal la'ina tamarrada. Si a teddinii ɓii tedduɗo annduɗo teddungal, a hettay mo. Si a teddinii taafen ɓii taafen, ñooge ɓii ñooge, jaasere ɓii jaasere, on tigi révolta, o sikka o ɓure. Nelaaɗo fondo maɓɓe no e Walidu bunil Mughira o. Kono jaka ko ñooge aaden. Awa, Qurayshi waɗi mo porte-parole, o ari o yiidi e Nelaaɗo, mo faalaa ɓe convaincude. Jooni waɗu doy, men waɗa doy. Ɗuytu, men ɗuyta. Accu ɗun ɗoo, men acca ɗun ɗoo. Qur'aana jippi wi'i, "Fala tuti'i al-mukazzibin." Ɓee fenooɓe, wota ɗofto ɓe de. En yi'ay ɗun nder gaa jooni. Ko ɓe faalaa ko yaa ɗaatin ɓe ɗaatina, an perda. Si jon goonga e jon meere haldii mo bee yo fanku, haray jon goonga perdi. Si jon tawhiidi e jon shirku haldii wota gooto aybin oya, haray jon tawhiidi perdi. Si jon sunna e jon bid'a haldii wota gooto wowlu ko oya jokki, wota gooto aybin oya, wota gooto wowlu e hoore oya ko jokki kon, haray hande kadi ko jon sunna on woni ko perdi. Ustaaz ɓe jannuɓe men faatinooɓe no maakayno, jon bid'a e meere e majjere ino jogii lampu rawwol, no waɗi saaku hun tew kaaƴe. Ko woni ɗaɓɓude woo ka jon sunna tenki miranji, o fampo o lanca miranji makko ɗin. Awa jon sunna kadi e jon tawhiidi e jon goonga, o kadi no jogii lampu rawwol e sasa hun kaaƴe. O kadi no o marsinii woo si tawii hayre makko futtoyii asetiiji jon bidiya e shirku e majjere. Idan, aray mo bee yo wakkilo. Ɗun non Alla kan yeetike en ka polgal ngal wontiri ɗon, wal aqibatu lit taqwa. Ka kulol Alla ngol woniri ɗon woo ko ɗon polgal ngal wontiri. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗun ɗon woni e nder ɗee ɗoo aayeeje. Woɓɓe sikkay hiɗe ɗuuɗi, ko aayeeje jeetati, yani ko bindi jeetati ka kaamiluuji Hafsu an Asim, kono ɗe ɗuuɗaa sabu yewtere nden wonaa yewtere mettunde faamude. Hiɗen ara e mun. Suuratul Qalami, simoore fii karamol ngol hino janngee e muuɗum. Aayeeje maggol ko aayeeje 53 aayewal. Naam, 53 aayewal woni e Suuratu Al-Qalam. Hannde eɗen firude 10. O wi'i, bismillaahi, en barkinorii janngugol simoore nden e janngugol Qur'aana on e gollugol kala ko golleten e innde Alla. Nuun, Alla wi'i nuun, ndee ɗoo ko halfere nii. Karamokooɓe goo wi'i, o nuun wonaa ɗo wi'eede ɗoo ko tagu e taguuli Alla, woɓɓe no inna ko linngil, woɓɓe no inna ko fetere, woɓɓe no inna ko nokkuure. Allaahu tabaaraka wa taala non ko halfere nden o jantii. Hiɗen gomɗinira no yi'irɗen ɗoo nin. Wal qalami, o wi'i mi woondirii nuunu on, wal qalami, mi woondirii kadi karamol ngol, wa maa yasturuuna, e kon ko ngol winndata. Ay Alla tabaaraka wa ta'ala, wano wi'irɗen nin e no heewuɗen wi'irde nin, kanko o woondiray ko o faalaa. Ammaa enen, haananaa en woondirgol si wonaa kanko Alla. Sahaaba en no woondiraynoo suudu Kaaba ado Islaamu ƴoƴude. Ibnu Qutaylata o filli. O wi'i, men laatino, meɗen wi'aynoo wal Ka'bata. Men woondirii Kaaba on. Si heeferɓe wi'i wa Hubal, men woondirii sanamuuru wi'eteendu Hubal ɗun, menen kadi men wi'a wal Ka'bata. Men yottoroo wi'ugol menen kadi men woondirii Kaaba on. فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: لا تقولوا والكعبة وقولوا ورب الكعبة. O wi'i, Nelaaɗo haɗi men ɗun. Ɓe maaki, wota on woondir suudu Kaaba ndun. Wi'ee, men woondirii Joomiraaɗo suudu Kaaba ndun. Yani wota wi'u mi woondirii ɓeyngu an. Kono wi'u mi woondirii Joomiraaɗo ɓeyngu an on. Ɗun ko Alla tabaaraka wa ta'ala. Wota wi'u mi woondirii neene an Jaara. Wi'u mi woondirii Alla jeyɗo neene an Jaara. Yani takku rububiyya on, gootimbaaku ngun ka jeyal e kon ko woondirtaa. Neene Aisha no maakaynoo, "Wa Rabbi Muhammadin," mi woondirii jeyɗo Muhammad. Nelaaɗo no maakaynoo, "Wa Rabbi," mi woondirii jooma an. haray ko non gerdetee. Mo woondirii tanaa Alla, o shirkanii Alla tabaaraka wa ta'aala. Alla wi'i, Nelaaɗo an, a wonaari ko a feetuɗo de. A wonaari e dow moƴƴere Jooma maa nde o okku maa, hiɗa feetira sabu ɗum. Hiɗon anndi woɓɓe no heɓa neema, neema on wontira ɓe nawnaare, wonta feetere. Hiɗen maanditii Lagine ɗoo, oo wi'eteeɗo Dadis Kamara laaminooɗo Lagine ɗoo. Bonnaari laamu makko, sinaa o feetuno laamu ngun, tawi hingu feƴƴitani mo ka o tamƴininoo ɗon. Feeti. Watti joɗɗinde mokobaaɓe, jooma jawle en, savanji njani, généraux-ji ka l'armée, ñoro, kamba, yenna ɗi, ara tugga hondu mun e tiinde majji. En yi'ii ɓay neema on wontirii mo feetere, laamu ko neema wonande dankiiɗo. Ko honto yalti? O rukuno laamu ngun. Awa Alla no wi'a ɗoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an a wonaari e dow dokkal Jooma maaɗa, hiɗa feetira sabu ɗum. Alla wi'i mo, joddi maa no mawni, goɗɗo waawataa ndi haɗude hewtugol ma. Yaa anndu non hiɗa e dow jikku moƴƴo, la ala khuluqin azim. Ko non non Alla yewtiri haa wi'i Muhammadu aynu ɓe ayna. En yi'ay bi ayyikumul maftun, ko hombo e mooɗon woni jarribaaɗo feeti. Ɓe feetinii ma, a feetinii ɓe, anndoyto ko hombo feeti. Enen hannde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en tawii ko hombo wonnoo feetuɗo on? Ko kuffaaru Makka en, wonaa ɗoo annabiijo e sahaaba en, sabu keeferaaku ɓeeɗa lanniino, keeferaaku maɓɓe muliino e leydi Makka ndin, Islaamu Muhammadin on sallallahu alayhi wa sallam no heddii. Ɗum ɗoo holli kamɓe on no feetuɓe, kamɓe on no jarribaaɓe. Alla wi'i, Jooma maa kan hino anndi majjuɗo laawol ngol, kanko ɓuri anndude hombo ɓuri feewude. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla. Alla Jooma maa no anndi ɓurɗo majjude o, hombo woni majjuɗo on laawol makko ngol. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kanko kadi woni ɓurɗo anndude feewuɓe. Alla anndi hatonjinɓe e peewal. Alla anndi hannduɓe e peewal. Alla anndi fewneteeɓe. Naa an. Ɗoo kadi Alla jaɓiti ko wi'etee hidaaya kon e juuɗe annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, o jogitii kanko tun. Al hidayatu biyadillah. Peewal ko e juuɗe Alla woni. Ko ɗum waɗi sanne sanne si en waajoto, en waɗay doy. Annden, enen ko waajagol waɗɗii en, fewnugol ngol ko e juuɗe Alla woni. Wa alaykal balaagu wa alaynal hisaab. E jooni non, Allahu tabaaraka wa taala ɓuuki ɗoo jooni, Alla feññinani Nelaaɗo ɗoo bonki maɓɓe kin, janfa maɓɓe kin. Alla wi'i, "Falaa tuti'il mukazzibiin." Ɓee fenooɓe, keefeero ko fenoowo. Neɗɗo si finde makko sellaa, o wonay fenoowo, sabu ko fenaande o dartorta goonga. Alla wi'i wota ɗofto ɓe few. Ko ɓe faalaa kon e dow yo négociyu, waddu law tudhinu, waddu law tudhinu fa yudhinuun. Ɓe faala tun yaa ɗaatin, kamɓe kadi ɓe ɗaatina. Kalimatu duhun ko honto yalti? Ko foppagol, ko wi'etee wujugol nebban. Wujugol nebban. Hiɓe faalaa tun yaa newɗin, kamɓe kadi ɓe newɗinkinoo haa ɓe liɓe. Ko ɗum woni ɓe fanka, ɓe fankine. Maa ɓe fankine, ɓe fankinkinoo. Si jon tawhiidi e sunna fankinaama, jon meere faaminkinike fankii, haray ko hombo perdi? Ko jon tawhiidi e goonga. Wala tuti kulla hallafin mahin. O arɗo no jooɗii no wooda, billaahi, billaahi, billaahi. Wowli goonga, wowli fenaande, kañum woonday. Wota ɗofto on, wota heɗo on. Hay si a nanii ko wowli kon, ta jokkintin fondo. Hammaazin mashaa'in binamiim. Wurin on ko anndaaɗo, ko ño'oowo, ko jinndoowo ka saare jinndira baddi e leydi Makka. Mannaa'in lil khayri, ko haɗoowo yimɓe ɓen moƴƴere, ɓay o sakkoto peewal, o aybinay diina. Mu'tadin, ko jaggitoowo kadi, asiimin, jumpuɗo. O tooñii ma ko heewi, yo Muhammad, a anndaa. O tampinii julɓe ko heewi, boneeji wonɗi yande e hoore Islaamu e julɓe fof ko o woni sabu mum. Utullin, ko neɗɗo taafenjo, ba'da zalika, ɓaawo ɗum, zaniim, ko ɓiɗɗo zinaa. Nin Allah tabaaraka wa ta'ala wirtiri Waliidu bun Mughira, o wi'i, "An kana za malin wa banin, iza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin." Si aayeeji amen ɗen janngaama e makko, o wi'ay ɗum ko tindi aranɓe, ta jokku o. Haray en darike ɗo, audio rewtorɗo no ara ɗo.